Otro informe no ta un tendensia nobo. Pa basta aña kaba por nota mas i mas vehíkulo riba nos kareteranan ku stuurwiel na man drechi. Pa esnan ku ta segurá e tipo di outonan aki no tin un diferensia spesífiko, pero echo ta ku nan ta un poko mas strikto ku nan polisa. Mester reiterá si ku te ku awor no tin un indikashon konkreto ku tin mas aksidente di e tipo di outonan ku stuurwiel na man drechi. Por lo ménos e claimsnan di e kompania di seguro aki no ta registrá e dato aki. Den nos eksperensia e e faktor mas grandi ku ta ku ta kousa ku tin aksidente severo ta hopi biaha hende ku ta kore bou di influensia di alkohòl. I di ku bo sa ku hende ta bebe pero ègt hende ku ta ègt pata pata. I esei ta hasi aksident grandi. Nos no a nota ku spesifikamente ku outonan ku e stuurwiel na e banda drechi ku esei ta mas. Mi sa ku esei ta e persepshon efo ku e outonan ku ta drift, pero awor tin hopi mami i tata ku tin e outo ei tambe ku ta hiba nan yunan skol. Dus el a bira algu akseptá den komunidat i dus bo no por bisa ta e mucha yòngnan so ta kore e outo ei. Esei mi no por bisa i nos no a nota esei. Nos a nota ku tin hende ku tin 20 aña ku un outo asina, tin hende 40, 50, famia ku tin outo ei tambe. Dus. Un di e motibonan mas popular pa e infiltrashon di e vehíkulonan aki den nos tráfiko ta pa motibo finansiero. E kosto ta uno mínimo pa importá e outonan aki, pero awor kon ta pará ku e piesanan? Kiko ta pasa ora di un aksidente? Dor ku e outonan ta bin na un preis hopi mas abou di afó, bo por haya piesa pa nan, pero hopi biaha e piesanan ei, si bo kore bo òf bo tin un aksident ku bo outo, e piesanan ei ta hopi mas karu ku e balor di e outo mes. Dus e ora ei eigentlik manera nos ta yama e outo ta un economical total loss. Dus eigentlik bo ta djis paga e balor di e outo e momento ei. Pero si abo kumpra e outo pa 10,000 florin, bo no por e no por ta asina ku bo ta bai haya 20,000 komo un pago di claim. Diskushon awor ta e kambio di maneho pa e outonan di stuurwiel na man drechi den nos tráfiko. Pero kualkier desishon, segun e negoshante, e lo no tin impakto riba negoshi di seguro. Wak, na fin di dia ta e pueblo tin ku disidí si nan ke akseptá esei si òf no. Esei ta wòrdu debatí den parlamento huntu ku tur e representantenan di pueblo i na fin di dia anan tin ku disidí si e ta algu bon òf algu mal òf algu akseptá. Anos ta neutral den esei. Na fin di dia ta e hendenan ku ta riba kaya ku ta usando e outo den nan bida diario ta afektá dor di esaki. Nos pa loke si mi wak siguridat mi no por hopi hende ta bisa ya e outonan no ta nos tur ta kore na banda rechts dus e stuurwiel mester ta na banda links. Mi ta komprondé tur e kone i tin argumentonan pro kontra. Na fin di dia e masa lo disidí kiko ta bon pa Aruba. Nos no tin ègt un posishon fiho den esei. Loke hendenan ta deseá, nos ta kumpli kuné. Bueno, p'e seguro sigur lokual ku ta mas importante ta e kondukta di e shofùr. Manera nos a menshoná, nos di ATV ta trese pa bo mas tantu ángulo posibel den e tópiko aki pa asina bo ta mas ophetivo. Den un próksimo edishon nos ta bai sigui elaborá riba e kambio di maneho pa ku outonan di stuurwiel na man drechi.